Seo ceistadh as Cleachtadh 10.5 agus son le géirigh luach A agus D A sin an cé terma in éon seicheamh agus D sin an difriocht idir na termí nó an chomhbhreise. Ok, so tá muid géirigh iad sin áil. Tá mé tar éis an formla seo scríomh amach cheana féin agus tá muid just ag feiceant ar ceistadh le haghaidh an sampla. So i seicheamh chomhbhreise, so this is an arithmetic sequence fháil, so in a certain arithmetic sequence. Tá tí chathair, so an chathair terma chum le chathair déag. Agus tá tí né, okay, an né terma chum le trog a chathair. Okay, so tá si tar éis basically gá píosa ólas a thuirtúin. Agus caithméid gá athróg ó oil. So de gná an bhata bín gá píosa ólas nó gá chomhmód ag teastáil le haghaidh gá athróg. Okay, so fecinn sé ag an nóméid fecinn sé go féidirling é áil. Okay, uig sin feig luach é sin. So tá man can tosnú le é agus dí áil agus an sin nóméid amach cad é tí a 30. Okay, so tá mé tar éis tosnú an taobh cléad, tá mé chun haspóintíomh ar an taobhais Conas sin dhéanamh. So an terma generálta seo é ar formla. So an terma né sin é móda. Now n sin a né. So bí né lúd a hain D. So sin é móda 8 D. Comála sin tá sé roiite sa ceist gohfuil tí né chum le trog a chathair. So tá is agin gohfuil é móda 8D chum le trog a chathair. So tá é móda 8D chum le trog a chathair. So is terma generálta é seo chun caroling seicheamh chomhbhreise áil. Agus bhí slíoging ribh é seo chun ag úsáid an difriocht idir na termí agus déanamh compráid idir sin agus an list termí bhíging is slí é sin chun an formla áil. But sa cá seo níl éon list termí bhíging, níl éon rud agin ach amháin gá terma. So sin an áid bhfuil an formla seo an úsáid ag ar fad. Okay, so seo é ar chomhmód inis, tá A agus D going. So tá gá athróg. So ríis tá muid caint mé ar athróg cosúla X, Y, Z san algebra. Okay, tá A agus D going. An seo, rinne mé an rud céine an seo le tí a chathair. Dúirt sé go raibh tí chathair chum le chathair déag an seo. So chuir mé isteach A móda chathair lúd a hain D, sin A móda 3D. Agus dúirt siad go bhfuil sé sin chum le chathair déag, so chuir mé é sin chum le chathair déag. So inis tá gá chomhmód agam. Agus okay. So inis tá mé chun iad a scríomhan aici le chéile. Seo chomhmód A, seo chomhmód B. Bíonn sé an úsáideach iad a scríomh le anamacha le pédia chur orthú. So A móda 3D agus A móda 8D chum le trog a chathair. So tá chomhmódaí comhbhuanacha a gcéanann seo nó cóchomhmódaí. An rud is éascail leis na rudaí seo ná de gná bíonn A amháin an seo agus A amháin an sin eile. So an rud is éascail a déanamh ná just olraigh an chomhmód seo ar fad fáilú a hain. So chomhmód hain sin fós an rud bhí ann ar dús. But in anad gná dó, we have ceist lúda chomhmód a dó. Okay, mar dal mar é faoi lúda hain. So níos tá lúda é lúda 8D chum le lúda trog a chathair. Ná déanrúd an dar a taobh olrú comá. Okay, so níos cosú leis na gná chomhmódaí comhbhuanacha nó na gná cóchomhmódaí. Simíonn tú an dálíne. Okay, so simíonn tú an dálíne seo. Agus fecinn tú A lúda A níl éon rud fácha. Okay, is féidir leat 9 a scríomh, nó is féidir leat just gan éon rud a scríomh má tá sin níos éasca ort. 3D lúda 8D. Well, 3 lúda 8 sin lúda 5. Chuir isteach iad ormhán mana bhfuil tú muoine faoin na sláinne bhreacha seo. Níl éon 5 sin.
So 3D luda 8D sin luda 5D. Okay, aber go raibh an chogt 3 cúig sé síos 8 inis tá sé luda 5. Okay, so we have luda 5D chum le 40 luda 34 sin luda 20. Mar raibh an chogt 40 cúig sé síos 34 inis tá sé luda 20. So luda 20. So tá inis cothmód amháin le athro go bháin an D. Okay, so we have cothmód amháin le athro go bháin, so is féidirling é réiteach chun D oil. So tá simigam ag cad é D cotham le, níl simigam is an luda 5D atá an seo. So bháil an fáil réig leis. So tá luda 5 ag olrú fáin D, so Ryan gach taobh ar luda 5 agus fáin tú Calíonn fáis na ruí seo amach. Tá D cotham le luda 20 fáint ar luda 5 a rís buinní sáid as na ormháin na haige seo mas má leat na spuinnig faoi luda fá luda sin móda 20 roiint ar 5 sin 4. So tá D cotham le 4 sin é ar 100 píosa ólas sin má obair garbh. Agus chun é oil churáis isteach, so seo é an ionadaíocht an léidir ar seo. So bhí é ag ráún go raibh é an cothmód é ag ráún go raibh athróg é móda 3D chum le 40. So é móda 3 fá 4 chum le 40. So é móda 2 chum le 40. A rís a bhallart de móda sin luda. So chuir luda 2 le gach taobh agus fáin tú dó. É chum le dó. Now, ba me de bhd níos buíach faoi or fragra má déanaid an check bhain mid i gceart. Agus úsáid as an cothmód eile in anna é úsáid B inis. So we have A móda 8D cotham le 34. So dó móda 8 fá 4 sin 34. An bhfuil sé sin i gceart. Dó móda 32 an bhfuil sé cotham le 34. Well, yeah. So is féidirling a bheith muoíach in our fragra. Go bhfuil A cotham le dó agus D cotham le 4 sin é ar 100 ceann agus in sin arás go dtí an ceist dúirt siad feidh luach T a 30. Well, so ag mé haon ar sin cuid a dó. Tá TN cotham le 1 móda N luda 1D. So tá T N an terma generalta cotham le dó móda 4 luda 1D. Sorry, pónam móda N luda 1, sorry, N luda 1 fá 4 nach cheart. So sin cotham le dó móda 4 N luda 4. So sin dó luda 4 sin luda dó móda 4 N. So that's in term general TN chum le luda dó móda 4 N. So tá T is it a 30 tá si de gáil? Yeah. Tá si de gírig. T a 30 is luda dó móda 4 fá 30. Rís chuirteach san ormháin mas má leat nó déine i de ceann. So 4 fá 10 an dad, 4 fá 3 is 2, so let's móda 5 dó. So T a 30 sin 5. Sin é ar dar fragra.